প্ৰিয় দৰ্শক, হাইস্কুল আৰু হাই ছেকেণ্ডেৰী টেটৰ লগত জড়িত এবাউট আছাম এণ্ড ইটছ পিপল শিতানৰ পৰা কিছুমান প্ৰশ্ন আজিৰ এই ভিডিঅ'টিত আমি ডিছকাছ কৰিম। আজিৰ এই ভিডিঅ'টিৰ মূল বিষয়বস্তু হ'ব বড়ো ভূঞা। বড়ো ভূঞা অসমৰ ইতিহাসৰ এটি গুৰুত্বপূৰ্ণ অধ্যায়, গতিকে আমি এই অধ্যায়টিৰ বিষয়ে জানি থোৱাটো ভাল, হয়তো প্ৰশ্ন আহি যাব পাৰে। প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল, হোৱাট ডাজ দ্য টাৰ্ম বড়ো ইন বড়ো ভূঞা জেনেৰেলি ছিগনিফাই? বড়ো ভূঞাত থকা বড়ো শব্দটোৰ মিনিংটো কি? ই কি বুজায়? 12টা বুজায়, 20টা বুজায়, বহুত বুজায় নে মাটি বুজায়? শুদ্ধ উত্তৰ বহুত বুজায়। নেক্সট, when did the বড়ো ভূঞা phenomenon gain prominence in Assam? অসমত বড়ো ভূঞা যিটো ফেনমেনা, এইটো কেতিয়াৰ পৰা ইয়াত বহুত বেছি বাঢ়িবলৈ ধৰিছিল? 10th century, 11th century, 13th century, 16th century? শুদ্ধ উত্তৰ 13th century. Next, what was the primary role of the বড়ো ভূঞা during external aggression? বড়ো ভূঞাসকলে কেনেধৰণৰ ভূমিকা লৈছিল যেতিয়া বহিৰাগতই অসমত আগ্ৰাসন চলাইছিল? Serving as vessels, cooperating in defense, expanding territory, collecting taxes? শুদ্ধ উত্তৰ cooperating in defense, মানে তেওঁলোকেও সুৰক্ষাত সহায় কৰিছিল, অসমৰ সুৰক্ষাত। নেক্সট, who were the বড়ো ভূঞাছ predominantly in বেংগাল? বড়ো ভূঞাসকল বেংগালত কোন আছিল? বেংগালী হিন্দুজ, আছামিজ ৱাৰিয়াৰ্ছ, বেংগালী মুছলিমছ, মোগল ছলজাৰ্ছ? শুদ্ধ উত্তৰ তেওঁলোক আছিল বেংগালী মুছলিমছ। নেক্সট, হোৱাট ৱাজ দ্য প্ৰাইমেৰী এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ ইউনিট কণ্ট্ৰল বাই ভূঞা? ভূঞাসকলে কেনেধৰণৰ প্ৰাথমিক প্ৰশাসনিক দায়িত্ব নিৰ্বাহ কৰিছিল? কাকলা, ৰাজা, কনফিডাৰেচি নে প্ৰভিন্স? শুদ্ধ উত্তৰ কাকলা। নেক্সট, আণ্ডাৰ হোৱাট চাৰ্কামষ্টেঞ্চেছ ডিড দ্য বড়ো ভূঞাছ অফাৰ এলিজিয়েন্স টু কিং? কি পৰিস্থিতিৰ পাল্লাত পৰি বড়ো ভূঞাসকলে ৰজাৰ আণ্ডাৰত কাম কৰিবলৈ সহমত হৈছিল? ডিউৰিং ইনভেজনছ, ইন দ্য প্ৰেজেন্স অফ এ ষ্ট্ৰং কিং, ডিউৰিং পিচফুল টাইমছ, when granted titles? শুদ্ধ উত্তৰ ইন দ্য প্ৰেজেন্স অফ এ ষ্ট্ৰং কিং, কাৰণ সেইটো সময়ত ৰজাজন বহুত বেছি শক্তিশালী আছিল। নেক্সট, which invasion did the বড়ো ভূঞাছ resist in Assam during the 13th century? 13th century অসমত আক্ৰমণ চলিছিলে। বড়ো ভূঞাসকলেও সেই আক্ৰমণৰ প্ৰতিৰোধ কৰিছিলে, যিমান পাৰে তেওঁলোকে সেই আক্ৰমণক উফৰি পেলাবলৈ চেষ্টা কৰিছিলে। সেইটো কি আছিল আক্ৰমণ? মোগল ইনভেজন, গিয়াছুদ্দিন ইৱাজ শ্বাহছ ইনভেজন, টাৰ্কিক ইনভেজন নে পৰ্তুগীজ ইনভেজন? শুদ্ধ উত্তৰ গিয়াছুদ্দিন ইৱাজ শ্বাহছ ইনভেজন। নেক্সট প্ৰশ্ন, হোৱাট ডাজ দ্য টাৰ্ম ভূঞা ৰাজ ডিনোট? ভূঞা ৰাজ বুলিলে কি বুজা যায়? এ কনফিডাৰেচি অফ লেণ্ডলৰ্ডছ, দ্য কনচেপ্ট অফ ইণ্ডিভিজুৱেল ভূঞাশ্বিপ, দ্য টেৰিটৰিজ অফ দ্য মোগলছ, দ্য আৰ্মি অফ দ্য ভূঞাছ? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব দ্য কনচেপ্ট অফ ইণ্ডিভিজুৱেল ভূঞাশ্বিপ। নেক্সট, হোৱাট ৱাজ দ্য নেচাৰ অফ দ্য এথনিক এণ্ড ৰিলিজিয়াছ বেকগ্ৰাউণ্ডছ অফ দ্য ৰুলাৰ্ছ অফ ভূঞাশ্বিপ? ভূঞাশ্বিপসকলৰ কি এথনিক আৰু ৰিলিজিয়াছ বেকগ্ৰাউণ্ড আছিল, যিসকলে ভূঞাশ্বিপৰ আণ্ডাৰত ৰুল চলাইছিলে? হোমোজেনাছ, প্ৰিডমিনেণ্টলি হিন্দু, প্ৰিডমিনেণ্টলি মুছলিম, ডাইভাৰ্ছ আছিলে, তাত বহুত মিক্স আছিল। নেক্সট, when did the বড়ো ভূঞাছ ইন বেংগাল ৰেজিষ্ট মোগল ৰুল? বড়ো ভূঞাসকলে বেংগালত কেতিয়া মোগল ৰুল ৰখাবলৈ চেষ্টা কৰিছিলে বা যুঁজিছিলে মোগল ৰুলৰ বিৰুদ্ধে? 13, 14, 16, 17? শুদ্ধ উত্তৰ 16th century. Next, what was the origin of the বড়ো ভূঞা confederacy in the 13th century Brahmaputra Valley? 13th century ব্ৰহ্মপুত্ৰ ভেলীত বড়ো ভূঞা কনফিডাৰেঞ্চিৰ
লাহে লাহে বিকাশ হয় গতিকে এইটো কেনেকৈ হয় মোগল ৰুলাৰৰ দ্বাৰা পেটি চিফটেন্স ফ্ৰম দ্য কছাৰী কিংডম ফ্ৰেগমেণ্টছ অফ দ্য কামৰূপা ষ্টেট নে ফৰেন ইনভেডাৰ্ছ শুদ্ধ উত্তৰ ফ্ৰেগমেণ্টছ অফ দ্য কামৰূপা ষ্টেট কামৰূপা ৰাজ্যৰ পৰাই অলপ অলপ টুকুৰা টুকুৰা হৈ তেওঁলোকে এইটো চলাইছিলে নেক্সট উইচ ফৰেন ইনভেজন ডিড দ্য বড়ো ভূঞাছ ৰেজিষ্ট ইন দ্য 13th century আমি ডিছকাছ কৰিছিলোঁৱেই গিয়াছুদ্দিন ইৱাছাছ ইনভেজন নেক্সট কুৱেশ্যন in the 14th century who among the Boro Bhuyas usurped state power 14th century Boro Bhuya সকলে কোনটো ৰাজ্যৰ মানে কোনটো ৰজাক চাগে তেওঁৰ মানে গাদীৰ পৰা উঠাই দিছিল হুছেইন শাহ আৰিমাতা গিয়াছুদ্দিন ইৱাছা চুকাফা শুদ্ধ উত্তৰ আৰিমাতা নেক্সট which regions were under the control of the Boro Bhuya Boro Bhuya সকলৰ কোন ক্ষেত্ৰ তেওঁলোকৰ নিয়ন্ত্ৰণত আছিল the entire Brahmaputra valley south and north banks of the Brahmaputra river including Nagaon Dorong and Sonitpur districts western Assam and Tripura areas east of the Kosari kingdom and west of the Ahom kingdom শুদ্ধ উত্তৰ south and north banks of the Brahmaputra river including Nagaon Dorong and Sonitpur district Next, who ruled the regions surrounding the Boro Bhuya in the 16th century? 16th century, য'ত বড়ো ভূঞা সকলে ৰুল কৰিছিলে সেইটো সেই সময়ত কোন ৰাজ্য কোন কাৰ মানে ৰাজত্ব চলিছিলে অসমত চুতীয়া এণ্ড আহোম কিংডম কছাৰী এণ্ড কমতা কিংডমছ মুঘল এণ্ড পৰ্তুগীজ ৰুলাৰ্ছ আহোম এণ্ড কামাৰুপা কিংডম শুদ্ধ উত্তৰ কছাৰী আৰু কমতা কিংডম আছিল তেতিয়া নেক্সট হোৱাট কজ দ্য ডিক্লাইন অফ দ্য বড়ো ভূঞা কনফিডাৰেচি ইন দ্য 16th century বড়ো ভূঞা সকলৰ ৰাজত্ব পতন হোৱাৰ কাৰণটো কি আছিলে ইণ্টাৰনেল কনফ্লিক্টছ expanding Ahom kingdom in the east and pressure from the Kosari and Kamata kingdoms, resistance against Mughal rule, natural calamities in the Brahmaputra valley, Uttautar, expanding Ahom kingdom in the east and pressure from the Kosari and Kamata kingdom. Karon Ahom kingdom hetu homot bahut শক্তিশালী hoy, তেওঁলোকে বিস্তাৰ চলাই আছিল পূব দিশত আৰু কছাৰী আৰু কমতা কিংডমৰ বহুত প্ৰেছাৰ মানে পৰিছিলে তেতিয়া Next, which foreign ruler's authority was removed by the Boro Bhuyas in the 16th century? কোনজন বিদেশী শাসকৰ অথৰিটি তেওঁলোকে উলিয়াই দিছিলে মানে তেওঁলোকক গাদীৰ পৰা উফৰাই পেলাইছিলে বড়ো ভূঞা সকলে 16th centuryত গিয়াছুদ্দিন ইৱাছা আৰিমাতা হুছেইন শাহ চুকাফা হুছেইন শাহ Next, what geographical feature formed the basis of the Boro Bhuya's territory? Boro Bhuya territory কোনটো জিঅ'গ্ৰাফিকেল ফিচাৰ লগত জড়িত গেঞ্জিছ ৰিভাৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰ ৰিভাৰ হিমালয়ান ফুড হিলছ নে ইষ্টাৰ্ণ প্লেইনছ ব্ৰহ্মপুত্ৰ ৰিভাৰ শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট হু লেড দ্য most prominent Boro Bhuya confederacy in Bengal in the 16th century 16th centuryত বেংগালত Boro Bhuya confederacy কোনে বহুত বেছি চলাইছিলে Isa Khan of Sonargaon next during which event did the Boro Bhuya confederacy in Bengal emerge without disintegration of the Bengal Sultanate. Next, what was the Boro Bhuya Confederacy in Bengal's response to Mughal expansion? Without resistance to the Mughal expansion. Next, what territorial division did the Boro Bhuya create in Bengal? Dwaras Bangla, 12 administrative units. Who led the Mughal forces that overpowered the Boro Bhuya Confederacy in Bengal? Without hobo Islam Khan I. When did the Boro Bhuyas lose control of Bengal to the Mughals? Uttautar during the reign of Jahangir. When did the Kamarupa state enter a state of fragmentation according to epigraphic sources? Epigraphic sources mote Kamarupa state ketia mane sinna bisinna ba tukra tukra hobo dhorile uttautar 9th century. What led to the creation of a class of landed intermediaries in the Kamarupa state? Kihor karone etu সৃষ্টি হল কৈছে শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব granting of police revenue and administrative rights to land donies what was the role of the landed intermediaries samanta in the Kamrupa state শুদ্ধ উত্তৰ they held central administrative offices
and maintain economic and administrative links within their own domain. Next, what cultural influence did the landed intermediary Samanta propagate? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব Indo-Aryan culture. Next, what led to the rise of self-administered domains after the fragmentation of the Kamrupa kingdom? শুদ্ধ উত্তৰ the collapse of Kamrupa kingdom and the decentralization of power. Next, in which century did the Borobhuyas emerge according to Guha 983 মতে? শুদ্ধ উত্তৰ 13th century. Did all local Kamrupa administrators Samanta become Borobhuya? শুদ্ধ উত্তৰ কি হ'ব? No, many were later day migrant adventurers from North India. Next, what is the nature of the legendary accounts about the origin of the Borobhuya? শুদ্ধ উত্তৰ they are vague and contradictory. What is Adi Bhuya group often referred to as? শুদ্ধ উত্তৰ the progenitor Bhuya. Which manuscript mentions the Adi Bhuya group? শুদ্ধ উত্তৰ Adi Saritra. What did Moheshwar Neuk say about the Adi Saritra account? It is a fabricated or spurious account. Next, in which historical record is the presence of the Adi Bhuya recorded? শুদ্ধ উত্তৰ Ahom Buronji. What role did Adi Bhuya play in the history of Assam? They were instrumental in ending the rule of the Kosari and Sutia kingdoms. Which Ahom kings settled the Adi Bhuyas in various regions as tributary feudal lords? শুদ্ধ উত্তৰ Suhungmung. Which regions did the Ahom king Suhungmung settle the Adi Bhuya in as tributary feudal lords? শুদ্ধ উত্তৰ Kolabari, Gohapur, Kolongpar and Narayanpur. What happened to the Adi Bhuyas over time? শুদ্ধ উত্তৰ they grew very powerful but were later subjugated by the Ahom king Jayadhar Singha. What is the Saru Baro Bhuya? শুদ্ধ উত্তৰ a branch of Baro Bhuya that split and went west. By the mid-16th century, what happened to the power of the Adi Bhuya? শুদ্ধ উত্তৰ their power was crushed and they remain in service to the Ahom state. Next, which titles did the Adi Bhuya hold after their power was diminished? শুদ্ধ উত্তৰ Boruas or Fukons, Tamulis or Pasonis. Which titles did the Adi Bhuya hold after their power was diminished? যেতিয়া আদি ভূঞাসকলৰ শক্তি নাইকিয়া হৈ গ'ল তেতিয়া তেওঁলোকে কি বুলি জনা গ'ল? বৰুৱাজ অৰ ফুকন, বৰুৱা বা ফুকন হিচাপে, তামুলী বা পাচনি হিচাপে. Next, during the first expedition of Silarai against the Ahom kingdom, which side did the Adi Bhuya support? They supported the Ahoms. What was the outcome of the first expedition of Silarai against the Ahom kingdom? The Ahom lost. প্ৰথমবাৰ আহোম হাৰিছিলে তেতিয়া. During the second expedition of Silarai, which side did the Adi Bhuya support? শুদ্ধ উত্তৰ they supported the Koch. Who did Silarai appoint as Raj Khwas in Uttarkula after his annexation of territories up to the Subansiri River in 1563 AD? শুদ্ধ উত্তৰ Ujir Bamun, Tapasi Loskor and Malamulya Loskor. Next, which Ahom king finally subjugated the Adi Bhuya in 1623? Pratap Singha. What did Pratap Singha do after subjugating the Adi Bhuya in 1623? He relocated them to the south bank of the Brahmaputra. The Saru Bhuyas who had moved west traced their genealogy to which figure? শুদ্ধ উত্তৰ Kanvajara, the eldest son of Sumanta. What is the status of genealogy of Kandivara according to Saru Bhuyas? শুদ্ধ উত্তৰ it is disputed and not given credence. Where did the later Borobhuya ensconce themselves between? শুদ্ধ উত্তৰ the Kosari kingdom in the east and the Kambata kingdom in the west. Who was the leader, Hiromoni, of the later Borobhuya group? Chandivara. Chandivara, the leader of the later Borobhuya, originally came from which place? Kanauj. Why did Chandivara flee from Kanauj? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব due to Firuz Shah Tughlaq's 1353 campaign against Samusuddin Ilyas Shah. Where did Chandivara and his group settle after fleeing Kanauj? শুদ্ধ উত্তৰ Langamaguri near Guwahati. Who attacked and looted the country of
Lenga Maguri during the harvesting season, the Bhutias. What happened when the Bhutias captured Rajadhara, the son of Chandivara? Who daughter Chandivara chased the Bhuyas, killed some, and released his son. Okay. Next. Why did the people of Langamaguri decide to hand over Chandivara to the Bhutias? They believe Chandivara was responsible for the massacre of the Bhutias. Where did the Bhutias chase Chandivara after the massacre but suffered defeat? Daughter Rota in present-day Udalguri district. After fleeing Langamaguri, where did Chandivara and his group move with the support of Durlabh Narayana, daughter Bordwa in present-day Nagaon district? Which prominent figure was among the descendants of Chandivara, daughter Srimanta Sankardev? Who became the Borobhuya after the death of Kandivara? Rajadhara. Where did Gadadhara Borobhuya settle after he was held captive? Makhibaha. What action did Godadhara Borobhuya take in order to increase his influence? He attacked the Sutiyas and Khamtis. Which ruler defeated Harup Narayan and extended his rule up to the Bornodi river in 1498? Alauddin Hussain Shah. What was the result of the Borobhuya's retaliation against Alauddin Hussain Shah? Daughter, they defeated his son Shahzada Danial. धन्यवाद.